Lëtzebuerg, dës Stad, déi mir sou gär hunn, gouf net an engem Dag gebaut. All Dag si mir zu méi wéi 4.000 Mataarbechterinnen a Mataarbechter, duerch déi d'Stad ëmmer weider wiisst, am Déngscht vu bal 130.000 Awunner. A wann s du un der Gestaltung vun der Stad géings matwierken? Mäin Numm ass Claude an ech schaffen säit 15 Joer am Service Informatique vun der Stad Lëtzebuerg. Wéi ech op der Sich no enger neier Aarbecht war, war d'Annonce fir de Posten an der Zeitung. En huet mech op Anhieb interesséiert, well et eng nei Erausforderung war a genau deen Domaine wou ech gesicht hunn. Am beschte gefält mer d'Ofwiesslung an de Kontakt mat de Leit. Mir hunn iwwer 50 Servicen déi mer informatesch begleeden. All Service ass anescht, huet aner Ufuerderungen awer och aner Charakteren. Esou gëtt et ni langweileg an et ass een ëmmer erëm mat neien interessante Projeten konfrontéiert. Dat mécht et awer och gläichzäiteg zu engem groussen Challenge, well et ëmmer heescht, sech an eenzel Matièren an och eenzel Leit eran ze versetzen, fir hinnen eng Léisung ze bidden, déi hinne bei hirer Aarbecht weiderhëlleft. Et héiert een ëmmer nach vill Virurteeler, wann et ëm d'Schaffe bei der Gemeng geet, mee ech hunn iwwer d'Jore gemierkt, dass déi awer onbegrënnt sinn an dass et eng flott Plaz ass, fir ze schaffen. Wou all Mënsch kann säi Gléck fannen. Also, komm och du bei ons, d'Stad brauch dech! Redakteren, Handwierker, Ingenieuren, Educateuren, Juristen, Buschaufferen, soziopedagogesch Beroder, vill Karriäre waarden op dech! Fann all ons Jobofferen op jobs.wdl.lu.